ျွန်တော်ရဲ့မိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာဇလံကောင်းလေးတွေတင်ဆက်ပေးဖို့ချိန်ခါဆက်ရောက်လာပါပြီဒီနေ့မှာဆိုရင်တော့တဆေလက်သီးဆိုတဲ့ဇလံလေးကိုတင်ဆက်မျှဝေပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်မူရင်းစာရေးသူကလည်းလေးစားစွာခရက်ဒစ်ပေးရပါတယ်ဒီနေ့ချွေးတောင်းဖျားပွဲကလွတ်စီတာအပြကျုပ်စိတ်ထင်းတော့အနိယနာရွာလေးမှာရွာတဲ့လူမကြောင်ကိုလာကြတယ်ထင်တာပဲဗျာကျုပ်တို့အဖွဲ့ဒီမှာလဲဝိုင်းနေချဖို့လှုပ်ထားတဲ့နေရာနဲ့မလောက်တော့လို့ထပ်ပြီးချဲပေးရတယ်အစအတော့ရောင်းတဲ့ဆိုင်နေဆိုတာအစောကြီးကိုပြက်ကုန်တာဗျအပိန်ခောက်ဆွဲကြော်ဆိုင်ဆိုတာကြော်လို့ကိုမနိုင်တော့တာဗျမျက်လည်ပွဲမှာရောဇက်ယုံနှစ်ခုထဲမှာရောဂျင်းခွေဆွတ်တဲ့ဆိုင်နေဘလုံးပြတဲ့ဆိုင်နေအနီတောင်းလို့ခေါ်တဲ့မြားပြတဲ့ဆိုင်နေမှာလေလူတွေကိုခဲနေတော့တာဗျလူအများဆုံးနေရာကတော့ဗမာလက်ဝေမှာပေါ့ဗျာလုံးတူစိုက်တူတွေကိုတွဲပြီးထိုးခိုင်းရတာဗျတော်တော်များများကတော့လူငယ်တွေပါပဲဗျာအသက်20ဝန်းကျင်နေထိုးကြတာများတာပေါ့ဒိုင်းတွေကတော့မန္တလေးတို့မြဝတီတို့ကော့ကရိတ်ဘက်တို့ကလာကြတာဗျတော်ဖျားဘွဲကလက်ဝေဘွဲဆိုတော့လေစင်းနေဘာတွေတော့မပါဘူးပေါ့ဗျာညီကြီးပေါ်မှာပဲကျိုးဝိုင်းလှုပ်ထားရတာပေါ့ဗျာကြည့်တယ်ပရိသတ်ကတော့ကျိုးဝိုင်းလဲပဲလေးတံမှာအပြေးအပြတချီတချီထပ်ပြီးအော်လိုက်တဲ့အတန်းကြီးကညံထွက်လာတာပြုဒီလေးဝေဘွဲမှာလူငယ်ကြီးထိုးတာတော့မဟုတ်ဘူးဟိုးနဲ့ဒီနဲ့ကရောက်လာတဲ့လေးဝေသမားတွေရဲ့စိန်ခေါ်ပွဲတွေလည်းပါတယ်ဗျအဲ့ဒီစိန်ခေါ်ပွဲကတော့တကယ်အကြီးကြီးစားတဲ့ပွဲတွေလည်းပါတယ်ဗျဖျားဘွဲကပေးတဲ့စုကတော့တတ်မှတ်ထားတဲ့ပွဲတွေအတွက်ပဲပေးတာဗျဒီလိုချားပေါက်ပွဲတွေကတော့လောင်းကြီးဘော်ကနေအချိုးကြခွဲပြီးချင်းမြနာသိန်းကနန်တော့ချီတာများပါတယ်နာမည်ကြီးလေဝေသမားတွေဆိုရင်လောင်းကြီးလည်းမြင့်တယ်လို့စူးကြီးလည်းမြင့်တာပေါ့ဗျာနာမည်သိမ့်မကြီးတဲ့လေဝေသမားကတော့လောင်းကြီးလည်းနှိမ့်တယ်လို့စူးကြီးလည်းနှိမ့်တာပေါ့အဲ့ဒီပွဲစဉ်တွေထဲမှာပရိသတ်စိတ်အဝင်စားဆုံးပွဲကတော့ကောကရိတ်ကရောက်လာတဲ့ကရင်လေဝေသမားနဲ့ကျုပ်တို့ရွာသားချွေမိုးတို့ပွဲပဲဗျလောင်းကြီးအမြင့်ဆုံးနဲ့စူးကြီးအမြင့်ဆုံးပဲဖြူပြောရအောင်မေဗျကိုချွေမိုးကြီးကအသက်30လောက်ရှိပြီသူညီကိုချွေတို့ကတော့အသက်28လောက်ပဲရှိအောင်မေဗျတောင်သူအလုပ်ကိုလည်းသူတို့ညီရကိုလှုပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ဝါသနာပါတယ်လက်ဝေထိုးတာကိုလည်းမပြတ်လေးကျင်နေကြတာဗျတခြားဒေသကပွဲတွေမှာလည်းသူတို့ညီရကိုကကြီးကြီးစားတယ်ဗျချုံပွဲမှာကိုမရှိတဲ့လူတွေပေါ့ဗျရွာတဲ့ကလူတွေပြောတာကတော့ကိုချွေမိုးကပူတော်တယ်ထဲပြခြေအနှုတ်အသိလက်သည့်အထွေလွှတ်မြန်နေဆိုပဲကိုချွေမိုးရဲ့လက်သည့်ကျဲနှစ်ချက်လောက်မိသွားလို့ကတော့ကာကနေမှောက်သွားကြတာရှိပါပဲဗျကောကရိတ်ကရောက်လာတဲ့ကရင်လက်ဝေသမားကသူ့နာမည်ကိုစောကရင်လို့ပဲကြီးညာတာဗျသူ့နာမည်ကတော့ဘယ်သူမှမသိကြဘူးလေကိုချွေမိုးနဲ့စောကရင်တို့လက်ဝေကျိုးပိုင်းနဲ့မဝင်ခင်ဒိုင်းလူကြီး၃ယောက်ရဲ့ချိတ်မှလက်မှန်ထိုးကြရတယ်ဗျအခုထိုးမဲ့လက်ဝေရဲ့စီကံချက်တွေကိုဒိုင်းလူကြီးတယောက်ကချင်းပြတယ်။အဲ့ဒီအထဲမှာမတော်တဆအသက်အန္တရာယ်ရှိခဲ့ရင်နှစ်ဦးစလုံးကကျေနပ်ကြောင်းအမှုအခင်မလုံနိုင်ကြောင်းလည်းပါတယ်ဗျ။ပြောပြတဲ့အချက်တစ်ချက်ချင်းကိုသဘောတူကြောင်းနှစ်ယောက်စလုံးလက်မှန်ထိုးကြရတယ်။ဒါကတော့စိန်ခေါ်ပွဲတွေရဲ့ထုံးစံမဲ့ထင်ပါတယ်။ပွဲကြည့်ပြိသက်တည်းဆိုတာပွဲစားမဲ့အချင်းကိုပဲမျှော်နေကြတာပေါ့ဗျ။လက်ဝေပွဲမှာကဆိုင်းဝိုင်းလည်းပါတယ်ဗျ။စားချုပ်လက်မှထိုးပြတာနဲ့တပြိုင်နဲ့ဆိုင်းဝိုင်းကလည်းလက်ဝေရေပြဖို့ဖိမောင်းတီးတော်တာပေါ့ဗျာဆိုင်းတန်လေးလည်းထွက်လာရော့ကျိုးဝိုင်းနဲ့ကိုအရင်ဝင်လာတဲ့လူကစောကရင်ဗျလူကခင်းတူတူပုပြပြအောက်ခံဘောင်းပြန်အနီကဒူးကောင်အထိဖုံးနေတယ်အဲ့ဒီအဘောကမှပစို့ခေါက်ပြီးအချွန်းပုံချီထားတာပေါ့ဗျာကိုအဘောပိုင်းကတော့ဗလာပေါ့ဗျာရင်းအုပ်မောင်မောင်ကြီးနဲ့လက်မောင်းကျွတ်သားတွေအပြိုင်ပြိုင်ထနေတာဗျသောကရင်ကသူ့လက်ကိုထောင်းပြတယ်လူတွေကသူ့လက်သီးကိုပြတယ်ထင်ကြတယ်ဗျမဟုတ်ဘူးဗျသောကရင်ပြတာကသူ့လက်ပြန်ကိုပုတ်ပြတာပြီးတော့လင်းညိုတစ်ချောင်းထောင်းပြတယ်ဗျတချို့ကတော့သဘောပေါက်တာပေါ့ဗျသူ့လက်ကလက်ပြန်ကိုတစ်ချောင်းနဲ့ရှိတယ်ဆိုတာကိုပြောနေတာကွအဲ့လိုတယောက်ကိုတယောက်တိုးတိုးတိုးနဲ့ပြောကြတော့တာပေါ့ဗျလက်ပြန်တစ်ချောင်းနဲ့ဆိုရင်လက်သီးချက်ကလှုပ်ပြင်းတာပေါ့ဗျသောကရင်လက်ဝေးရေးပြပြီးတော့ကျုပ်တို့ရွာသားကိုချွေးမှုကျိုးပိုင်းတဲ့ကိုဝင်လာတယ်။ဆိုင်းကလည်းမြွမြွကြွကြွကလေးတီးပေးကိုချွေးမှုကလည်းလက်ဝေရိပ်ကိုလ
lala baba, piara bo pia. Leco danile, sunya, dwayo piu. Guti da da gu pia. Huya diwanga, laji jare. Lewe wadana uriga. Guchu mu pekabe, longi, tajara bo pia. Lewe ye, pia bibi isro, puesa bibu. Juwain danga, yangunga, lara te pia. Lewe binya chini sube. Dule, crown jaitara asro. Bonima, toguinima, pilu pia. Ho, sabi, tobi bu. Sangale, kajanyangu, dibira pia. Ha, guchu mu, tobi. Sogin ye, meyugo de che. Bakongo de che, tidware pia. Wei, bayida ye, odani pia. Josia dong, gong de ye. Ho, sogin ya, guchu mugu, light obi bu. Guchu muga, bobo babanego. Le babi, chombe like day. Chombe ine, sogin ye, lodware, mianago. Pion le dito, jete like day. Pion. Sogin ye, nogu, gong le, twatware pia. Wei, o jab yami bu. Gune daga, pitonero. Lurisra, jong aurora pia. Boom! Ha! Did the caro, go to mo, tidwa be pew. Yemba derego, winare. So gain ye, pione digu. Go to mo, magana mu pia. Nogu nene, yan tradware. Chwe mo, togua, tozama. Tanongunda ye, dadigu, pia lai sangua. Odane, twila piano pew. Wajide luriga. Droba, winturome, daima be pia. Jojo go, yani dora pia. The young lady out, le babi, chowner abia. Ho, Toby, Toby. Go to mo, said I, Toby, bia. Pion, pion. Yenago, tocha like abia. Pion, pion, suraga. Yellow, audigo, tinera. Now the chair, quiet suraga. May you go gobi, two tail like ha, lebi, lebi. Soggy, penally, lebi, bia. Wee, chui mo, qua, chui mo. Soggy, come with one, bome, bia. Chiche, matana, mo. Kanani ma, biantalare. Da down, di yi ne pia. Chui mu gua, chui mu. Tu zangua, tattoo. Baye da gale pia. Go yu adama, go yu adagu, pianera pio. Bianto bi pia. De yon le diao, le babi. Chowne jabian yo pio. Ho, tobi, tobi. Pion, boom. Ha. Di de caro, biega libido. Neosalo, debi, toja da pia. Neosalo, tida be. Ho, dwabi, dwabi. Ha. Gami pio. Pion. Nayo da bubi tuni yagani. Now go bian so be. Lujin quay like de chima. Clean like de go swim mu pia. Sogin ye, me biago. Chidone, conga light up you. Dabi me, me biago matibe. Yemba go be, gum meat ware. Ha, rent for dwabi. Paint idea, jar dwabi pio. Sogin ye leda. Danezo, naka chibi. Sogin ye yemba, doro on dware bome pia. Biantana no, conswa conswa lobi. A de chuniare. Ho, galabiami pio, galabi. Go to muga, soggy and tin animan, dido, pitura bob ya. Be windwabi pio. Go to mu, be windwabi. We, ha. Why let the tura abya? Pay why de, nyawai deba, tura abya. Matibu bia. Soggy nga, nogu lambi, chowna, lotware bia. Ho, soggy and piantobi pio. Qua, po. Qua, suraga. Go to muya, meugu, tidwara abya. Boom, Suraga. Go to Muya Yimago, Tommy Dwara. Dom, ha, Chwimu, Drita, Drita Bao. Go to Muga, Chego, Goji Gaimbi. Dutali, Jadwara Piu. Ha, Soggyinga, Chego, Dola B. Dom, ha, Chwimu, Drita, Drita Bao. Soggyinga, do ye Lediji Nalone. Go to Muya, Natango, Nepenya B, Shaichalita Piu. Boom, ha, Chwimu. Go to mo chigu, hatu, jadwabi pio. Jo wine tang up, ye labi. Tongza dine, number day, ye yara bob ya. De, ne, do, lay, ma, chow, kune, che, go, da say. Number, ye dwabi. Go to mogado. Long ago, yamatan, I know bia. Way, soggy, obi pio. Do nine dwabi libya. Jodo yada, go to mo, chong dwabi libya. Dido, be the gale, masova ole. Leco de dibido. Soggyengu, compu jabare. Soggyengale. Dugo, kulu, compute, be dago. Leo chibi. Jovanye, lebe, ledangu, corore bia. Jovan danga, tutaubi. Go to mugu, low no day. No do, mayaro, lebengu, sanji day. Ha. Jovan dine, pasat, hardware. Bido, nine chong, sombia de, tiny begu, legi bi.
ခေါင်းရံပြလိုက်တယ်ဟင်ဘလို့ဖြစ်တာတော့ဟာကိုချွေးမို့ဘာဖြစ်တာတော့ပရိသတ်ကကြွစီကြွစီဖြစ်ပြီဖြို့အပြင်တိုင်းနေကြိုးဝိုင်းနဲ့ဝင်းသွားပြီကိုချွေးမို့ကိုစမ်းကြည့်ကြတယ်ဟောကြိုးတို့ရွာကကြမ်းမာရမှုဥဝင်ထိန်ကြိုးဝိုင်းနဲ့ဝင်းသွားပြီနှစ်ချက်နဲ့ကိုချွေးမို့ကိုစမ်းကြည့်တယ်ဥဝင်ထိန်ခေါင်းရံပြလိုက်တယ်ဒါနောက်ဆုံးအဆုံးဖြတ်ပေါ့ဗျာပရိသတ်တွေအားလုံးငြိမ်းကြသွားပြီဖြို့ပွဲတစ်ခုလုံးတိတ်ဆိတ်လို့စောကရင်ကလည်းတော်တော်ကိုစိတ်မကောင်းဖြစ်သွားတဲ့ပုံမှာပဲဗျာကျိုးဝိုင်းထောင်းကလေးမှာတွားထိုင်နေတယ်ကိုချွေးမို့ရဲ့အလောင်းကိုကတ်နဲ့တဲထုပ်သွားပြီလူတွေအားလုံးလိုက်သွားကြတယ်ဒိုင်းကစောကရင်တိုင်းကြောင်ကြီးညာတယ်လက်ဝေထွက်တဲ့ပွဲမှာဒီလိုဖြစ်တဲ့အကြောင်းပြောတယ်လက်ဝေပွဲမစခင်ကတည်းကနှုတ်သဘောတူလက်မှတ်ထိုးပြီးမှအခုလိုထိုးတတ်တာဖြစ်လို့စောကရင်မှာရာသွေအကြောင်းအရာအပြစ်မရှိကြောင်းရှင်းပြတယ်ပြီးတော့စောကရင်ကိုစူချင်းငွေပေးတယ်ဒီမာရင်ပြဒနာစားတော်တာပေါ့ဗျာကိုချွေမို့ရဲ့ညီကိုချွေတို့ကဒိုင်းလူကြီးတွေချိန်မှာစောကရင်ကိုစိန်ခေါ်တယ်စောကရင်ကကိုချွေတို့ကိုတောင်းမှန်နေပြအခုလိုစိတ်လိုက်မှန်ပါမလုပ်ဖို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အကိုအတွေ့သွေးဆူနေတဲ့ကိုချွေတို့ကဘယ်သူမှဖြောင်းပြလို့မရတော့ဘူးပြုတ်ဒါနဲ့ပဲနောက်ဆုံးတော့လွေဝေပွဲနောက်ဆုံးညမှာစိန်ခေါ်ပွဲကျင်းပါပေးဖို့ဒိုင်းလူကြီးတွေရောရွာလူကြီးတွေရောစောကရင်ရောကိုချွေတို့ရောအားလုံးသဘောတူလိုက်ကြတယ်ဒီတရင်ကဖျားပွဲတဝိုက်ကိုချစ်ချင်းပြန်သွားပြီးတော့အားလုံးကပွဲကြီးပွဲကောင်းတပွဲတော့ကြည်ရပြန်ပြီဆိုပြီးညှော်လင့်နေကြတာပေါ့ဗျာကျုပ်တို့ကတော့ဖျားပွဲကိစ္စလှုပ်လိုက်ကြကိုချွေမို့အတုပါကိစ္စလှုပ်လိုက်ကြနဲ့တာပင်မနေကြတာပေါ့ဗျာအတုပါရဲ့တွင်ကိုချွေတို့ကိုလုံးဝမတွေ့ရဘူးဗျကိုချွေတို့တယောက်မမြင်ပါလားဗျကျုပ်ကကိုစိတ်ဖွားကိုမေးလိုက်တယ်ကိုစိတ်ဖွားကကျုပ်နာနာကိုကပ်ပြီးတိုးတိုးလေးပြောတယ်ဗျတားတေးကိုချွေတို့ကတော်တဲ့ဝင်သွားပြီကွာတော်တဲ့မှာတယောက်ထဲလက်ဝေသွားကျင်နေတဲ့ဟာဟုတ်လားသူ့အကိုချွေမို့တချိုးတဲ့နေ့ကကျုပ်တွေးလိုက်ပါတယ်အေးဟုတ်တယ်အဲ့ဒါခဏပြန်လာတာပြီးတော့တော်တယ်ပြန်ဝင်သွားတယ်ကိုစိတ်ဘွားလည်းငြိမ်းပြီးစဉ်းစားနေတယ်ကျုပ်လည်းတွေးနေမိတာပေါ့ဗျာတာတိတ်ငါသဘောပြောရရင်တော့ချွေးမို့ကချွေးတို့ထက်လက်ဝဲပညာမှအပုံကြီးတာတယ်ကွာချွေးမို့တောင်စောကရင်ကိုမနိုင်ရင်ချွေးတို့ကစောကရင်ကိုနိုင်မှုလွဲပါမလားကိုစိတ်ဘွားပြောတာအမှန်ဗျဒါစေတနာစကားဗျကိုချွေးတို့အတွက်စိုးရင်လို့ပြောတာကျုပ်လည်းဒီအတိုင်းတွေးမိတာပဲဗျကိုစိတ်ဘွားရဲ့တိုင်းမဲ့အချိန်လေးကလွန်သွားပြီလေတရားဝင်စိန်ခေါ်ပြီးပွဲရတောင်တတ်မှတ်ပြီးသွားပြီလေအေးအဲ့ဒါကြောင့်ငါစိုးရင်တရာပေါ်တာတရကျုပ်လည်းကိုချွေတို့အတွက်စိတ်ပူမိတာပါပဲဗျာကျုပ်နဲ့ကိုစိတ်ဖွာပြောနေတာကိုဘေးကနားထောင်နေတဲ့ကိုဖို့ထောင်ကလည်းဝင်ပြောတယ်ဗျတိတ်မပူပါနဲ့ကွာလက်ဝေထိုးတယ်ဆိုတာပညာသက်သက်လည်းမဟုတ်ဘူးကွာကံလည်းပါတယ်တာတရကိုအတွက်ထိုးွယ်ကောင်းနေအမှန်မထင်ပေါ်လာရင်ကိုကလည်းမိမိရရထိုးနိုင်လိုက်ရင်ကိုနိုင်တာပဲကွပြီးတော့စောကရင်ကချွေးမို့ကိစ္စနဲ့တော်တော်ကိုတုံ့လှုပ်သွားတာကွလက်ဝေသမားတယောက်ဟာအဲ့လိုတုံ့လှုပ်သွားရင်လေချုံတက်တယ်ကွဖိုးထောင်မင်းပြောချင်တာကစောကရင်ချုံနိုင်တယ်လို့ပြောချင်တာမဟုတ်လားဟုတ်တယ်ကိုစိတ်ဖွားရင်ကျုပ်တော့ချွေးတို့နိုင်မယ်ထင်တာပဲဗျာဖိုးထောင်မင်းစဉ်းစားနော်ဟိုနေ့ကပွဲမှာစောကရင်ကိုချွေးမို့ထိုးထားတာနဲ့နဲ့နုံနုံမမဟုတ်တာကွာဓာတောင်ဒီကင်းကတောင်းခံနိုင်တာကွာပြီးတော့ဒီကောင်းကလက်ပြန်တစ်လုံးနဲ့ကောင်းကွာဒီလိုလက်ပြန်တစ်လုံးနဲ့ရှိတဲ့ကောင်းတွေကလွတ်တန်တာနှောဓာတော့ကိုစိတ်ပွားပြောတာဟုတ်တယ်ဗျကိုဖို့ထောင်ရဲ့ကိုချွေးမို့ရဲ့နှစ်ထင်နှစ်ဖက်ကိုညှက်ရိုက်ချလိုက်တာအဲ့ဒီလက်ပြန်အားနဲ့ရိုက်လိုက်တာဗျကိုချွေးမို့အသက်ပါသွားတာနှောတာတေးကြီးလက်ဝေဆိုတာသတိပဲကွာသတိတစ်ချက်လွတ်သွားရင်ခံရမှာပဲကိုဖို့ထောင်ပြောတာလေဟုတ်တာပဲဗျကျုပ်လည်းငိုင်းပြီးစဉ်းစားနေမိတာပေါ့ဗျအတုပအင်းကဝိုင်းနေမှာထိုးထားတယ်ကနဖြင်းထဲမှာကို့အဆုနဲ့ကိုရင်းဝဲချမ်းတော့လက်ဖက်စားရင်တူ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 စကားပြောနေကြတာပေါ့ဗျအားလုံးကတော့ကိုချွေတို့ထားပြီးဒုက္ခရောက်မှစိုးရိမ်နေကြတာပေါ့ဗျဒါပေမဲ့ဘယ်လိုပဲစိုးရိမ်စိုးရိမ်စကားကလွန်နေပြီဗျလူကြီးတွေအားလုံးရှေ့မှာစိန်ခေါ်ပွဲလက်မှတ်တွေထိုးပြီးသွားပြီဗျကိုချွေတို့ကတော်တဲ့ဝင်းပြီးလွေကျင့်နေလို့စောကရင်ကလည်းမိလောင်ကုန်းကသူ့မိတ်ဆွေတယောက်ရဲ့အိမ်မှာလွေကျင့်နေတယ်ဗျအားလုံးမျောလင့်တဲ့နေ့ရောက်ပြီပေါ့ဗျာ
Dini ha, lewe bwede alo, bidware ne pia. Nya konanai ma. Go chwirune, sogi, nausong bwe, toma. Bien dine, pia wedwe. Bama lewe bwe, bison dwai bo pia. Tanongo, milongo. Mwedwingo, pamwego, sade. Nina yuadiga, the chidi, a gong yoni jabi. A cho nango, sompiame. Tainuji, do yone. Yangonga lade, joan tainujile, yaubi pia. Joan ye, lebe, lidama, yonere. ပြိတ္တဒီကလေကြိတ်ကြိတ်ကိုတိုးနေတော့တာဖြူစောကရင်ကဒူးဖုံဖုံပြင်းနေပေါ်မှာပစိုးပစီးထားတယ်ကိုချွေတို့ကဖုံပြင်းနေပေါ်မှာပစိုးပစီးထားတယ်ဆိုင်ဝိုင်းကအဲခန့်တီလို့စနေပြီးပြဒီတခါကျိုးဝိုင်းနဲ့ကိုအရင်ဝင်ရတဲ့လူကကိုချွေတို့ပြတင်းကျင်းနေတဲ့မျက်နှာနဲ့လက်ဝဲရည်ပြတယ်တဘောလောက်ပါပဲတိတ်ကြကြမပြပါဘူးပြီးတော့စောကရင် တူးလေလက်ဝဲရည်ကိုစတိလောက်ပဲပြတာဗျစောကရင်လေမျက်နှာနှင်းနေတော့ပြင့်နေတယ်ဗျကိုစိတ်ပွားပြောတာဟုတ်လောက်မေးလက်ဝဲဘွယ်ထုံးစံတိုင်းကျိုးပိုင်းတိုင်းကလက်ဝဲဘွယ်မှာမလုံရမယ်ကိစ္စတွေကိုချင်းပြနေတယ်ပြီးတာနဲ့တယောက်တစ်ထောင်စီသွားပြီးရန်နေရတာပေါ့ဗျတောင်းပွဲတော်စားပြီးပြုတ်နှစ်ယောက်သားပြေးဝင်လာတယ်ဒါပေမဲ့တယောက်ကိုတယောက်လှက်ပတ်ပြီးအကဲခတ်နေတယ်ဗျဘဲသူမှစားပြီးမထိုးသ
So again, yam yanago, let it alone, when do are. Ponganesu, me do are pew. Let it share, tida laudo. So again, a pionom, a pion pew. Chichengo, bianto lighter. Pongane me be. Go to do yambago, tea do are. The only dia, leber, chowny bian e pia. Pong, pio. We, chuido qua. Tanongong da qua. Go to do ga, so gango. Angai ma chirone babi, gun lighter pew. Pong sre danga, lebingo, tea dwada. Bido desate, mebiago, tea dwabi. Pyongane, me dwada. Didicado, soggy, nogu, jain dwabi. Chitana, nogu, so dwade pew. Soggyanga, congo de che, kalai de. Nene, mudware, timaye. Chichin, piwinare. Di liwe wega. Deone dio, pamaya, papri yema, mababe. Yu yu dada, binyajin, chimbiane, where's a bay pia. Deone dio, lebabi, bian choni, biami pia. Soggyanga, adapudo. Nenaga, chichengu, ye de la rapu. Guchwirugaro, anyada. Ada, new news, ro, chichem, madida de bubia. Soggyanga, conere. Soggyan, paludo mesra. Guchwiruga, judinid at bome pia. Comi. Soggyan, conganibi. We. Lego gamidware pia. We gane, midwa rapu. Dikanjeda, tidwine. Guchwiru, bwede, dwanine. Gochweruga, Gogo Nopegle Jambi, Chambi Lide. Chebiaga, Gochweruye, Jemba Chica Gabi, Lodware. Gochwerugale, Sende, Bienbi da Pia. Petrone, Soggy Bongo. Sakane, Lantau Lide. Soggy and Chains Atare Chengo. Nota, Chained Hu, Cabimie, Tabong, Bilide. Hanje, Piatwai Bobia. Soggy and Miji Bogo. Waniamo, Leja Dware. We. Gayen, Dwaro me he. Predaga, go yuadane. Yuani chosaga, luri libia. Go to rugube, abida bo pia. Timele, jodu nyadariga. Tedo, miaimo pia. Soggying ule, abijabare. Soggying, ta ta. Yemian biantabi, togua. Tabare. Soggying ale, mibima letaubi, biantalare. Time, dororo, ta yare pia. Soggying, conere. Do it leba mugu mao, pianota, piama pia. Matuja debu. The yogo dio, michimabia, genie jare. The yoye hagwego, the yoga, chowni jara bobia. Go to ruga, chima, garhare. Lenebego, chichin, au chalide. Lean like de, soggy. Chichin, bienwinabi. Go to ruye, jimago, cone, bees on abia. Dime, go to ruga. The main point be like de, quilibia. Pelwelwene, jamale. Go to ruga, go go sakane, dame, chow like de. Bidoma, pedune, jimago, sakane, two like de. So game, Yenaji chombi. Hatuji, leja, dwayo pu. We go to it all a hey. Gayem, a tana no buqua. Pion, pion. O dani yo, leco dani yo. Sunyan, nidora bebia. Treat on payabore macabu. Aniana, juariba, luanda lo ye pia. Didicado, so game. Chichem, a tana no pia. Throw bema, babi ebi. Yeshi mabia, genere.
Joan Tailujiga, Tonsan Dai Baby. Number Jabi Bob Ya. De Ne To Le Ma Chow Way. Sogam, Matan and Old Tambi. Luriga, Ojada Pu. Kone Tabi. Sogam, Talabi. Nenero, Jainwabi Ibia. Do Yemago, Lena Pibi. Konswa Konswa, Lone Day. Hey Gong Kayin. A chong be like dog. Mean chong be. They out the bob ya. Oh, hey, Nijada bo. Dagado, Louis Boy, Tons and bo. Dime, Sogi Yangado. Throw ten the law, Babio Boobia. Louis the Maba Sopia. Samin Dama, Mota. Da Lounido, Quija, Dwaba Malapia. Ho, Sogi and Bowman, Piatwabi Ibia. Go to Rune, Sogi and Tule Boya. Dorogo Gone, Boywe Pia. They out go the out, Lezara do, Paro Malope. Pina de Degu, Pianjara Pia. Ha! Did Caro, Soginga, Taigwe, Yondwabi Pu. Go to Rosigu, Piewina Pia. Lujin, Pielona. Toby Pu, Toby. Neosalon, Tojada Pia. Qua, Pion, Po. Chonem, Chonobu. Neota, Debi, Tora Pia. Dilo Debi, Toro. Soging, Lediga, Bobby, Bienbo, Jare. Duga, Lepian Delone, Lugo Pia. Go to Rom, Yanari. Chichen, Niebi, Puyong Gonabo Pia. Dorogu banade, soge me pia. Do ye ada jegu, do dida go pia. A dudu chentobi me. Go to ruga bobi, tinare bome pia. Go to ru nene, shindware. Ho, soge nga, nagu, quali de. Go to rule, nagu, soli de. Lujin, pian quali jara bo pia. Ha, soge, call me pu. Swaganebe pia. Pedumago, tematara pia. Go to rule, tentabo, miabu. Dibi pia, dibi. Tune, taita pu. Tubiama, tubian, sepia. Pong, eh, pong. Pong, suraga. Go to ruye, yuwa, deregu. Sogin ye, nyabe tubian, windwara pu. Eh, suraga. Go to ru, all I de adan. Pong, suraga. Go to ru, penali, ledwara. Go to ruga, penali, leo macabu. Beleba, lanja dwara pia. Pelulu di tubiangu, canaimaro pia. Ha. Jodo, nyadari, pesaga. Behind you, Amiridan, Tradware, Adampia. Bauma, Togune, be totare, Joandanga. Go to do Nago, be labi, number Girebia. De, ne, do. Go to do garo. Lodom, Lodo Baubia. Le, ma, chop. Nene magum, Lota, pia. Ha. Chuido, Dwayami tene. Chuimunago, Lightwabi igua. The out about, Yoni jara bobia. Digiango, wind the jaya out. Toda jidla, my mede. Jodo yuada, gato, sure luga. A poor sunny day of ya. Higong gato. Mimpaza, baitaza. Da shau jari, daddy biane, buegua. Main halela. Gato, nyen wabi bia. Bama, maha yedo boo. Jovain dain lujidi. Sebi, number, made. Kone, ho. Go chudo, sakane, don't worry. Che, ha. Low labi bu, low labi. Go, way. Chuidu gua, chuidu. Dama, tenongong da gua. Tenongong dui ni jong, bia lai san gua. Go chuidu, mama jigu, yanera bia. Sodoga, pama, piamatuadu babe pia. Nenero, konswa konswa, long de day. Du gong ule, penya, chulai de. Juat, chu. Ha. Go chuidu, zechure danga. Jodu dong, jaya re bia. Anosia gongaga, soga yin pia. Biantala de, go chuidu gu. Pazaji habi, jangin de pia. Go to ru, bianta larago. Do let dorago, an honore bome pia. Wee, chuido he. Go to ruga, sogiango. Mate meme muyane, leya corre. Jo jabu de pia. Lewi the magonsura. Benca lele, bianta yamere pu. Ho, sogi, piwin wabiami. Sogianga, lepianu de lone bade. Do ye adajago, do din rago pia. A do chambi, the outer chair, toying. Let the biama. Do go, go to ru, machina musra, dinner abu. Go to ru gale, lubabe pia. Did car be when I de sogiango. Anna yaudetti, a gamma canobe. Yapion let the ne, lantautare. Boom. Go to ru, two like de, yapion let diga. Sogin ye, pepe, jango, danti da pia. Anna gabi, tobu, say sonade, sogin. Dongane, jaduare. Eda, da say let the igua. Yiji bido, boom, boom, boom. Ha!
Yang lain deh, kau curi apa? Pihon leh di tungje setora apa? Sogi yang ale kara apa? Tapi mac kau curi ye leh di pihon aku. Sogi yang peluma kalu mihabu. Gong cangul leh melapu apa? Kau curi ye leh di ka? Aku nampi lightu deh. Sogi yang aku kombi saute light deh piu. Kau curi kalle kombi light deh apa? Boom boom boom. Tujuh kalle demiur deh apa? Yang pihon leh di. Tule niya ga le, dan niya le bia. Bebe jien o, deche ma le, mluwe bu bia. Mian lai de, liddi je ga le, dan na jizan la, ten ya le, kwa. Yema gu, tu niya ga le, so gien ye, lunde de, mwe bia gu, deche, tu lai de bia. So gien de ma, di lao mian le, liddi je miu, mian bu bu mbo bu bia. Pelu chao ya man gu, di bu mbo ra. So gien kong a, nao gu, lan dua le. Boom, boom. Gu chui du ga ro, Dan niar aku be setai tuan rabiu, woi, cuy tu deh he, ayo dan ciri karo, miji ba tuan ni dala maya lepia, ho, bahama piang makukan ayo deh, sokai yang u boleh deh cobu, tuan deh ledi je deh ku jalai bi, niar ledi ku tergolong ateh lai deh, tasi ledi deh he, boom, eh, ku cuy tu ye ledi tuan lai ta, amiao jizan tuan lai dala tenya lepia, woi kene tau mi dua deh. Sogin ye yang kain dere, bebe jengku bungne ti dere. Sogin pasaga, in sura ni dan ni tulabi. Bibi mogu tokne tudau leji piuja duare. Biro ma sogin ye kolongji ga, cegu hatuji piuja duare. Ha, tuwe de piu tuwe de. Sogin ye pasaga tuwe de. Telahogu sija lara bia. Miji bogu antuan duara. De ne do le ha chao kune che. Go, tersay. Wei, cuy ru naimi iku. Do yang ada naimi he. Lusra kui nak kong kaya do. Go inga kui gu naisi jenah mula pia. Odan he dani ka. Jojo gu nyani ro rabo pia. Semu ne thain luji de. Ani ana juari ka taji niau ye. Alon kono yau. So gengu sese jare. Semu ka tadi caca sebi ma kong ka pia de. Ade masih rabu pia. Yempa awga yujo bi. Nalongu tuasai dua bu, jare, ha, ti dua bi deh ha, tasu cuy mu dua, cebi bo gua, dia udah bo, piu cah piana bo pia, cuyan thay lu jiga, cuy lu nanjang cenya de, so gian ti dua bi me, lewe we masakin, lemai tu raja rasro, ya suwe mu memiao de jangu, tongsan dai thay lu jiga cian pia de, so gian ye langu, gu cuy mu ye lang lu be, gan de te tau dua de. Kucui mugu lo, suci di pelai cara bobya. Di ne cuit orang pelajar mah cembar de, lewe buat juga lo. Macam sepuri cumbi, pi dua raba bobya. Eri maring selangga sarora bobya. Juara lega kucui logo, pukau mah cembi, juara kau dua jari, juara mah caw le jari. Luri galai naga ombi, lai dua cara bobya. Eri nya orang buat kan cara bob, caw le pa dua le. Kucui logo enga wainya mah. Aulen tempat ini tunggu ubi, alam biar ni jara, cuy tu ye, mengaroh mengaku cuy muat dua, tawen jelai bi bawa, yang tadi ka dia udah bawa ni biar sobi, ku cuy tu ku kumpul ni jara bawa, hey, ani cuy tu, biar san, main bahasa jendale, bahasa jendale, belau kongko, aku cuy me, ani ku kumpul jenong lu gua, ku cuy tau ni ubi, dia dia ini wain ni wain lagi, ku cuy tu ku me le. Jauh begini nak kong sama, biro ian hebelin tau me, ha, jara bo cuy ru ya, jara bo, he kong sama, lagu, minu guji cuy ru, tenang kong dah tadi kerja tu, aku cecen tuan wezan gua, yo hari ma, paysan, ngapai ngu biolai, luye nauni ku cuy tau pi me lu, sama ne kong liniao, cecen pi tua jari, eri cie ma ku cuy ru dua soye, pamsu lobi me luji be bia, macam apa bu? Sambaro ozu piyawai ziga, abie gali piyayau lare. Yo nyile, tau, sa. Kuchwe tau ngaa kuchwe ru adwe. Bhegen nakao ne yen hebelin cha bilai de. Aje kaaro piu bo bia. Ne oom bia. Di maa kubay ngaa kuchwe roji adwe. Gumbyure ni ne tata bilai tha. Paro ngwa chao khaye. Aje tebelin ne bhegen takao bia. Ha, kao na bo gwa. Tai kao na bo. Kuchwe ru ka yebelin ngu pao bi. Dia dah mahu tahu lagi, ha?
Jodoh di hakan aku orang mira apa? Bapak lu leh sro. Ia beli aku menarik mora. Kau tua lu piu. Bagi sari, ha? Bagi kau aku sari thama. Biar kau aku kau tua lu piu. Cui lu dorai mah tua bi lewe jene lu. Bapa masau tenai gua. Hou mah boh piu. Aku adue sokan la si mah boh piu. Mau bu piu. Dah jauh jauh aman piu. Sebuah nai nai sedu jilu ni mah boh piu. Ha? Tau biang mi piu, nauta dapelin, di dapelin le damore be piu, aku umpiang dua roma, pasaga belingu kualai tha piu, ha, sa biang mi piu, pegen nauta kau, dah le piak kene kau dua roba be piu, wainai ma luri gale pielu, kucui lu gale tau se sa de be piu, cuka ro empiang lalai de, piak buai be dao cuk piak matua bu piu, pelu piade mati bu, aichana mialong jiri be jala de. Jauh empian yau tanah, ayah le wenbi, ayah do rapiu, apa nak mendao, mesti jadi bu piu, ha, jadi, ni makan mula, dan ayah do rapi, bapa lu do, bapa macam bapa bu amai ya, jauh ayah cenderu ba, wen sen ye, ni dah piah buat ma, niara ini lokai ni ra, pelau jadi do, di jare kucu mu kaisa ka pola do, hari ma tua lu jaya di ram mula, ayah cema bo, ayah lu gali. Jauh ayah biar dua re, pelau jah dua le ro, mesti ibu biar, tadi, tazan, ngan ini ubi biar dia silu, lagi dah, jauh sakne kau thari, jauh ide kerembi ma jan dera, mampai wa biar, amai ciba tenjai cima mampai wa, tadi, lewe wa ma kaya ngu tuh dah dua ra, cuy ru mau pu he, ara cuy mau, tapi pi ne de cuy mau tuh ra, cuy ru ga dri le bi luen dua re cima. Bima sendiri sahun dek cuci muka, cuci lu ye kure wenai tha, nenek maca caca bula, terus ledi lu cuci muka olai tha gu, ha, taro caca bebia, juga lewe ye dekulu ten lu, nenek ku cecah tua, aku we yoga biabi, cuci muka cut tua kain lai, jangan cuci lu biang wenu yama mau pu, eri wenai ma cuci lu si de, cuci muka cut tua ye, cuci lu ye wenyang a cecah biang wen lari me, tua tadi tua ro. Jauh lalu tua le, pi ma pi ali pi, jauh saya meni rawu, ni kau ni kau ni bi, keriba ini keligo julai de, apa ni megaro, ini biar ni jah bi pi, ni asal ni be, cili apa, kucui muru way ni jauh jauh do, kucui muru tersega, boleh kanu kongdo pi, ludi garo biang kongdo, doro le ni tua babi, kucui doro mida zune, luye ni be jamaro le, kucui muru, thaku tadi saja cisan pi. Jauhga keriba ini tega, mampai waye kuwe yukle ku tobi, terse kucui muku piala ide, kucui muka melauji piu dua bi, cecen aku sah dua le, piro tu tobi kongji kongta le, hekong tadi, main bahaya le, dah cuci dulu le, cuci muka tema be, kamyaru mati bu, kena nyeni jaba, dah kucui dulu mau bu, kucui mu wenara, he, hola, dah jangu gua. Nga teno ten ta, chwe ru ga ye ma tau da ta, chwe mu ga da ye tau da ta, gu chwe tau ngā an o de dan ji ne biu ra biya. Gu chwe mu, kamiya jia jia wei ne yin, kamiya ni gu chwe ru bian la lu ya ma mou do bu, kamiya ni ba te dua li me, gu chwe mu kao nien bi mie yi li jia ne de, dro mi da zu li ngu jia da bo biya, jiu le ba da nai ma ro, ta ma pe wa gu dai lo lai ta be, di lo mu lo yin, ye gu niyao si lo te dua ma, Tadi, ngah tua mah bawa, ngah ni cuci dulu, ngah lu apa macam mau tadi ya, main cuci dulu tu kuda biar bi gua, nongu beror mah lewe macam tua ni lu, ha, biar bi bah mepia, jauh biar bi bah me, ho, sakne tau tua le pia, tu tau bi kau ni ngah tua le dai, ni jah tua le, jauh ti dia bawa pia, gua cuci mu cuci tua bi, ho ho, ngah tua le kau ngah, pi pi kiri mau la le. Bibi le, kaisa bidua bi, jauh mampai waye kuku ayok kelihku, keriba ayi nek kelih de, biang teh lai de, cuy mu, main bahasa jendai do, aku cuy me, aku cuy tangji ka, ngu tangji ne biang lai de, bega luri ka le, ni ye tau ni cara bo pia, aku cuy tau, ta aku cuy mu mau do bu, aku cuy do biang yau la la pia, aku cuy mu ka tua bi, he, ho la ta de ye, aku cuy do ka luri ku cang cang nong ne lai ji de. Tu beliau ni rado suraku, mesti dulu beli pia. Jauh beliau ni rado, kau jijui lu. Tak kamyaru ini,
Nyaga kamiya lewe ture li bia. Kamiya nain dwara li. Joga goshwiru dhriya ao pyo bia lai de. He, ho la, ho so gyan yo. Kamiya ture lu, te dwa bi yi bia. He, ho ye la, da de ye. So gyan bie bi du ne tai lu. Nga le dwara li kwa. Ho de, dai me kamiya bian ta la bi. So gyan u setai ture lai ta. So gyan jenpaka yu jo bi. Nalou ma sai dwa re te bia. Kamiya ye nya piang le di ka. Dara gu bie na goshwiru ya. Ah, mo ta kwa. Aga pedan gua, pepiang me tura ta, chui muga nyadan, duga nyapiang tura, chui tuya, me obi tura li gua, desi ledi gua, mi jizan sobi, gu chui donga, wimbio ra bia, desi ledi, hola gu chi chui don, paro bia, desi ledi sura, jo pi jado, majau wau bia, gu chui duga, pu yon re dumianago, ganji bi, so da de bia, ge, gu chi chui don, Sotoga, gochui muga, jase mulu, manajin bime, gochui ruga, luzro, tanyari, nane bi bia, sajato, miamia, lobiro bia, jodo, biami piu, jo, ain bia yodo, takong jetao, doni bi bia, salane garo, timabe, bi son dua babi, a sonti, nasin, bidetwe, alongu, jizu de marekmia.